tips i chi ar gyfer Wythnos y Glas. Peidiwch o garbaca. Bydd siopech gwmpas os rydych wedi anghofio unrhyw beth. Ond peidiwch anghofio'r pethau pwysig. Ewch i'r ffair groeso mwyn casglu eich allwedd. Bydd digon o bobl yma i'ch helpu chi. Rhan fwyaf ohonynt yn fyfyrwyr, a dim sbel ers iddyn nhw fod yn yr un sefyllfa â chi. Byddwch yn cyrraedd, dadbaco a gwnewch eich hunain gytrefol. Byddwch yn brysur yn y diwrnodau ac wythnosau sy'n dilyn. Mae'n amser dweud hwyl wrth mam a dad, ond peidiwch yn cofio cadw mewn gysylltu â dan nhw nawr ac yn y man. Bydd yn helpu os byddwch yn teimlo'n heriaethus. Unwaith mae'ch rhieni chi wedi mynd, cerwch i ddweud helo wrth eich teulu newydd. Cofiwch y fydd pawb yn yr un sefyllfa â chi. Felly, gwenwch a byddwch yn gyweillgar. Ewch i ffair y glas. Dyma gyfle chi ymuno â chlwb neu gymdeithas. Dyma'r ffordd orau chi ddod i'r nabod bobl. Iawn, eisiau ymuno'r gymgym? Mae e-bost yn mynd lawr fan hyn, a wedyn mae ffurflenni y miloedd. Dewch i gwrdd â staff y coleg yn eich sesiwn sefydlu israddedig. Bydd gan pob coleg ddigwyddiad croeso. Sesiwn i hwy, beth sy'n gan yw gyffes. Pan fyddwch yn barod yn noson allan, cadwch yn saff a gwnewch yn siŵr eich bod chi'n bita'n dda cyn i chi fynd. Sy'n cefnogi myfyrwyr cyfrwng Cymraeg Mhrifysgol yn cynnal barbeciw neu ddigwyddiad tebyg i groesawu pawb. Mae'n ffordd dda i cwrdd â myfyrwyr a staff Cymraeg Mhrifysgol. Mae'n wastad yn braf yn Abertawe. Rydyn yn edrych ymlaen at eich croesawu chi yma. Welwn i chi ar y traeth.